triste ciel, follement artificiel, montent des églises fumeuses et se mêlent au temps orageux pour la distraction des yeux collés aux fenêtres vitreuses. Or, faisons mieux que de le voir, grillons de par spammer des cigarettes jusqu'au soir pour faire aussi de la fumée. Mon anxiété va sans cesse vers la ville. Avec mes deux yeux là trépassés de paresse, je la regarde au loin parmi ces brumes pâles. Et, sur la vitre où mon désœuvrement s'adresse, je résonne au travers de mes bagues royales. Mais je ne sais pourquoi, dans le chiant et le triste, derrière cette vitre où mon haleine marque, je m'assombris avec cette âme d'anarchiste, sourdement, à travers ces 10 doigts de monarque. Ni pourquoi crie si fort vers mon aise inutile, par-delà la fenêtre étroite de ma joie, ceux qui n'en peuvent plus, par centaines de mille. Ni pourquoi, hors de ce cœur profond qui s'apitoie, mon anxiété va sans cesse vers la ville. Du bout de tes tuyaux gris, dans le ciel fume Paris. Le jardin se ramifie sur cette lithographie. Tout le long d'un rameau sec, les moineaux se font le bec. Et quelques bateaux qui passent sur la Seine lourde et lasse, et à mêler de temps en temps son sanglot au mauvais ton. Au soir, le coucher violent fait une Gomorre de la ville érigée au loin, splendide et monstrueuse et ne se doutant point que le feu du ciel la dévore. Pour moi, contre la vitre et devant ce couchant qui brûle mon temps et ma race, dans l'horreur de la ville et de son bruit méchant, voici que j'ai voilé ma face. Ayant compris le sens de ce beau soir d'été, tombé parmi tant de scandales, qui semblent venger la souffrance claustrale de mon intime piété. Le vent pluvieux emporte le ciel gris et les fumées. Avec l'herbe et le ramée, la nature au parc est morte. Le vent pluvieux emporte mon âme vers où? Qu'importe, mon âme est dans les fumées que le vent d'automne emporte, avec l'herbe et les ramées.
coussins où flamboient les bagues de mes mains sont comme empoisonnés de grandes fleurs étranges. Adieu, brutalité des bleus et des carmins. Honnête grand rideau, bourgeois fauteuil à franges. Du jaune au roux, du vert au bleu, du mauve au gris. L'œil, parmi les velours assourdis, perd la piste. Chaque meuble, occupant le recoin qu'il a pris, net et froid dans la clarté pure, est égoïste. Et des vitres, le parc est fait de beaux vitraux complexes, où s'effeuille un automne bizarre. Mais par-delà ce luxe intact et ses carreaux, hurle Paris au loin comme une mer barbare. Pensez au vent, la nuit de bourrasque de pluie, où le jardin mort craque et plie, et tout dans mon cœur orageux. Si je viens songer à ceux qui, là du sort qui les étrille, ils noient leur misère aux grands yeux, parce qu'ils n'ont ni femme ni fille, il le gît pour les accueillir, et que, pour eux, le fleuve brille, comme un grand lit pour dormir. Le travail nocturne emplit la nuit d'une rumeur trop laborieuse. La vie humaine s'use et fuit au moment choisi pour la veilleuse, pour le ronflement, pour l'oreille. Ah, la pluie au carreau. Ah, veiller dans l'usine noire ou dans la rue, à l'heure où la campagne bourrue s'offre en silence aux bienfaisants, au plaisant, au pesant dormir du paysan. Lassitude. Les mains molles et les yeux lourds, je n'être plus rien qui vaille. Dorloter un rêve qui baille dans mes oreillers de velours. Et que mon âme inopportune, ainsi qu'un grand papillon noir, collé aux vitres, reste à voir, luire longtemps la nuit de lune. L'ombre de Verlaine est au jardin d'automne, qui s'est assise au long des blancs vermoulus, à recevoir longtemps la pluie monotone, comme un mendiant triste qui n'en peut plus, et qui regarde sans parler, bouche bée, devant soi, mourir une feuille tombée. Pluie, la
La ville trempe au gris d'un temps verlagneux. Tout le dehors luit sous un navire ciné. Et nous oyons le vent emplir la cheminée, assise à la fenêtre et ne songeant à rien. Les coussins sont tombés à terre, où s'est pâmée notre longueur au cours d'un long désœuvrement. Et nous croyons sentir que ce vent, follement, éparpille notre âme ainsi qu'une fumée. Pendant que notre main fainéante et lâchant un volume, arrondi au fond du jour couchant, quelque opale dont la pâleur sournoise brille, et se fixe sur nous comme un œil sans pupille. L'ample ville reçoit l'averse folle au loin, sous l'agitation du ciel et des fumées. Je poserai mon front aux vitres dans un coin, et je tapoterai de mes mains bien-aimées. Il pleuvra sur des gens qui n'ont pas de logis pour rentrer chez eux, sur la misère. Mais parmi ce gros temps où plongent mes yeux-là, luiront mieux leurs couleurs sur la vitre bleuâtre, les bagues de mes doigts dorés de Cléopâtre. Brume, la mousseline de la brume s'enchevêtre aux arbres d'hiver. Mélancoliquement il fume, cette blancheur trouble dans l'air. L'horizon a perdu sa ligne, et, derrière la vitre en pleurs, sans fleurs, sans odeur, sans couleur, le jardin transi se résigne. Ah, que puisse se résigner, pareil à ce jardin noyé, les cœurs sans joie en lesquels fume, comme une brume, l'amertume. Curieusement, cette nuit, comme un drame, attire ton cœur là, par son ciel figurant, parce qu'il grouille et change, un océan est vert qui ne déferle pas. La lune s'y débat comme une pieuvre étrange, claire dans les filets de nuages amples et bas. Et, pour mieux encadrer la vision myrine, tambour de tes 10 doigts lourdement corsetés, la fenêtre t'a mis le dehors sous vitrine, derrière quoi tes yeux regardent, dilatés, dans le halo léger soufflé par ta narine. Feuilles mortes. La ville noire mêle à l'été son haleine, et les feuilles, dans l'air surchargé de poison, tombent déjà, lourdes d'horreur, sur les gazons, et meurent, on dirait, de la souffrance humaine. Surveille donc tes pas quand, lasse des chaleurs,
ta le long des jardins se promène. Parmi ces feuilles d'or n'étale pas ta traîne et crains pieusement de marcher sur des cœurs. Nocturne, amante des beaux soirs en musique, venez être dans l'ombre inquiète qui traîne sur les touches des doigts aux chatons soupçonnés, longue de robe et tel un souvenir de reine. Les miroirs contiendront votre double. Le soir, tombant d'une fenêtre ouverte encore claire, et ce recoin meublé, lourdement angulaire, où votre doigt calme ébauche un désespoir. Oh, vous seul avec vous dans les glaces, fantôme, répétant un contour qui va s'évanouir, vous seul avec votre âme nulle pour vous ouïr, les yeux fermés, ainsi qu'on respire un arôme. Bêtes, à travers branches et gouttières, exécutant leurs entrechats, nous écoutons huer les chats le long de nos nuits coutumières. Tout à coup, du fond d'un lointain, chante clair un coq noctambule, quand la lune, au bout du jardin, mêle aux arbres sa folle bulle. Mais plus loin, sur un rythme égal, à même la cité profonde, bat, à grands coups, le cœur du monde, comme celui d'un animal. Chanson. Avant l'heure où la nuit est noire, tout au bout des soirs inouïs, les couchants nous font toujours croire à de miraculeux pays. Nos cœurs leurrés et pleins de fables chantent l'instant enfin venu de gonfler la voile ineffable qui mène à ce monde inconnu. Allons vers la joie et la gloire. La terre est pleine de malheur. Partons, partons. Oh, pleure, pleure, pleure. Restons ici. La nuit est noire. Petite élégie, sous la mitre des cheveux noirs, un lion d'or dans tes yeux jaunes. Où sont les fabuleux pylônes des palais sonnant dans son soir? Tes rouges lèvres violentes mordent ta royale pâleur. Où sont les fruits? Où sont les plantes?
enseigne le tropique en fleurs. Le long des étoffes opaques pèsent des colliers verts et bleus. Hélas, hélas, où sont les dieux des molles nuits égyptiaques?